Al ver esto, podrías pensar que estas hormigas no se detendrán hasta desgarrar la piel de este pájaro, pero eso no es lo que sucederá. De hecho, cada vez que las aves sienten que sus plumas están infestadas de piojos, ácaros u otros insectos, se dirigen al nido de las hormigas para recibir tratamiento. Allí, comienzan a molestar a las hormigas, que responden rociando ácido fórmico. Las hormigas luego se esparcen por todo el cuerpo del pájaro, cubriéndolo con ácido fórmico. Este proceso mata todos los piojos y otros parásitos en las plumas, ya que el ácido fórmico actúa como un pesticida natural para estas aves.